Tūla līgava nebrauc. To nu citim panokšņam, kurš paķertu līgavu uz vadonu cilvēku. Tā līgava cimdu portu. Kur es visiškai ir, kas grib grežot nopelnēt? Nopelnēt. Kas grib nopelnēt? Nopelnēt. Nu vienalga, varbūt trafūtrai. Nu nopelnēt. Nu, tas līgava nebrauc. Izvatu līgavu, donzā, te līgava dūs cimdus. Tad kā, nu spētu maršrutī visi panokšņi. Tā tu līgot en donsu, aš jau sporas, kas pīgo školas, ka vācus laikus, tagad naita nalīgtī, agrogo nalīgtī. Tu lien to aš jau soki dzīdo tu dzīšimi. Kalveč kola dēdēsīsi, ūglīs bīra daugovāji, sāšinka, māšinka, ļubuška, barāšinka, ūglīs bīra daugovā. Aš pakloju vilnainēti, mani pī bīra sūdabrēt. Sāšinka, māšinka, ļubuška, barāšinka, mani pī bīra sūdabrēt. Dzīdīt šīvi, švīnā šīvā vairumā. Sāšinka, māšinka, ļubuška, barāšinka, vīnā šīvā vairumā. Raudīt meitis, švīnā meitā mūzumā. Sāšinka, māšinka, ļubuška, barāšinka, vīnā meitā mūzumā. Ну, там ты куда-то. А кость уже что здесь? Конечно, что здесь я попробую. Это тут у нового дух забунтовал. Ну, там-то куда-то. А цити вел зит вел кај ибрао стаса. Тури зиргу, тие друсили та да кај на кој нега тој кинс. Сака тури зиргу, апса пирна вада мова. Личи као ну малени, веди пир хустом. Та от зити кадра е сабрао, цити и тома чука са ту. Манта изгуа како раткатека зиду рега, курио чука. Йо мани ват,